Okay, Buam, munter geht's weiter. Tommy! Oh my God! Help me, please! Ja, da is. Don't worry, babe. I'm right behind you. Tommy, don't let them take me. Ja gut, die Frau überlegt mer was. You gotta help me. Bei Gelegenheit. Where are they taking me? Oh God, help! Ja, pass auf. Der Käfer, was kann der? So. Eine Granate. Wenn er gleich gesagt hätt. Ja, pass auf, da war wieder so e Weg, gell? Wie schaut denn aus, Munition? Blau, mag ich nit. Bin wählerisch. Der Wandgang aktiviert. Der schaltet das aus. Der bescheuert. Ah, ich seh schon. Hundsgemeine Außerirdische. Freunde, ein Ei. Ja, pass auf, was haben wir da drin? Das brauchen wir da, gell? Und da komm ich, warte mal. Muss mein Geist machen. Ja und? Der andere liegt ja. Ja, pass auf, ich bin gekommen. Achso, von da bin ich gekommen. Dann kriechen wir halt da hinten. Das ist ja ganz gemütlich. From the high desert, this is our He's attacking. In Deckung. Ja, Mann, war Eigentor. So, wie schaut aus? war die Behausung von den Köter. Ich schau mal. Oben gefällt mir das besser. Wie schaut's denn aus? Was passiert? Oh. In die außerirdischen Eier. Wenn er welche hat. Hauptsach, es haut um. Oh boy. Ja, pass auf, ich bin gekommen. Ja, Mann. Weiß man nimmer so genau. Da is nix. Ah ja, da is noch wenig. Da sind wir gekommen, oder? Ach so, verstehe. Trick 17. Jetzt is die Frage. Da gibt's Munition, gell? Aber da gehn ma gar nicht um. Ja gut, gehn ma da rein. Ja, Mann, is ja gut. Geil, du. Ein Pokerautomaten haben se auch gestohlen. Nee, Mann, die brauch ich. Und dann geht jetzt. Scheiße, wo geht denn hin? Ja, Mann, weg da. Do you think it'll work? It'll take a miracle. Ein Verborgener. Mit seinem verborgenen Bruder. Hey, schau die so. Mayday! Mayday! TJ Air 6401. We're going down from east. We're going down. Christ, what is this place? Ja, du, sag mal. Geht e bissel schneller. Da gibt's e bissel Munition, gell? Sammelbereich anorganische Teile. Ja, Mann, die Gespenster da, ha? Bereiten die mir Probleme? Net, oder? Fürs Erste net. Ja, pass auf, ein Portal. Komm ich da. This is creeping me out. Oh, ein Areal. Könnte vielleicht einen Bossfight bedeuten. This really cannot be good. Was sagt dann? Du, so mal, die blöden Kinder. Stellt sich grad die Frage, muss ich denn irgendwas betätigen? Oder wo draufhalten? Ring around the rosy, a pocket full of posies. Hush-a, hush-a, you'll fall down. Es rappelt in der Kiste. Aber gleich. Es rappelt im Kinderzimmer. Du, so, wie schaut's aus mit Munition? Kriegen wir noch was? Immer die schlecht erzogenen Kinder. Aber weg da. You are an interesting little bug. Hostum-Status überwuchert. Aha. Da is meine Büchse.